Вес 79 килограмм. Сансрук Жамсаранов приглашается повторно. Твоя рука. На ковре победу одержал Буянто Шадапов. Приглашаются борцы весом 74 килограммов: Одон Гашидов, ШОР-9, Лев Гургенов.